уара уаԥхьа сгылоуп, ашьыжь уара уахьыччо, снеины угәыдыскылоит. Ай, молодец, даараӡа убзиоуп. Софа, Софа. Софочка, бара? Бааи, Дуду, ана, бааи. Ибырышьҭа, итатата, аҵагылахьоуп бышкәакәа. Даараӡа быбзиоуп, даара. Уи шәа шәыбзиаз, хабарас иаанабашәымҵеит. Аҵара бзианы ишәҵа. Дуду ус ира, иудысныҳәалоит, иузеиӷьасшьоит агәабзиара. Ҳазегьы бзиа ҳаубаларазы, нанугьы. Амш аҵх есымша ибзианы Аԥсны ахәыҷқәа ԥырхага рызмаӡамкәа ауаҩра ргеит, аҵара рҵеит ҳәа рҳәо иҟало, ахәыҷқәа рацәахо, анамыс рацәахо, апату рацәахо Анцәа иҟаиҵа. Абыржә иахьа са сызҭагылоу, иҭагылоу ауаҩы, ахәыҷқәа, амоҭацәа уганаҿ еибарыҩуа, иааины урыгәӡуа, уара узы ажәеинраалақәа рҳәо, иӷәӷәаны гәыҭбаара дуны исымоуп. Егьа схасхьазаргьы сыхәҷра даара иуадаҩыз аамҭан. Убарҭ зегьы иахьа иухашҭратәы, угәырӷьаратәы, убас аамҭа сҭагылоуп, сахьынӡарызнеиуа сыздыруам, аха абарҭ есымша исыкәыршаны абас иҟазар, ԥыҭк снеип ҳәа сгәы иаанагоит. Сара 41 шықәсазы сиит. 41 шықәса аибашьра ианалагоз аамҭан акәын. Ҳабацәа рызегьы аибашьра иргеит. Анацәа ҳархаанхеит, ҳрааӡон. Агарақәа аҳәсаҿы инаганы иргыланы рҽагара рџьамшьыларҵома, егьи, шԥасҳәари, ауаҭраҭых ҟарҵома, аколхоз ахь анариад рыманы ицома, абарҭ зегьы ихцозаалак ҳрыманы ицон, аҩны избоз ҳаҭакәажәгьы усҟан аус лдыруан, анацәа аус дыруан, абацәа ыҟаӡамызт. Саби сани анеилаҵ ашьҭахь, Гыцаа роуп са саншьцәа Бзыԥҭа инхо. Ираа рыҷкәынцәа ара иааныжьбар, арахь баалар ҳәан, дрыманы ицеит, дышҵәыуоз дыргеит. Ҳанду лкалҭ ҳаалаҳәан, убас убра даҳхатәан аҟәарҭ еиԥш рыцҳа. Нас анԥса дҟалеит, ԥҳәыс дааигеит ҳанлаҳа, сан лашьцәа дырзымӡырҩӡакәа лашьӡаны ашә аартны дааҩналан, сыҷкәынцәа ара шәаангыл, егьит наҟ шәыҩныҵны шәцәа инахьхьи аҩны, абри сара абра исааӡоит. Са сызҭахымгьы сихәаԥшуам, сызҭахугьы сышәҭахуп, сышәҭахымзар сышәҭахым лҳәан, са исааӡоит ахәыҷқәа ҳәа длатәаны, ҳаанкыланы, убра ааӡара далагоит. Даара аџьабаа ӷәӷәаӡаны илхасуан, ҳаргьы ҳлырбон. Аха лара ҳазлалааӡоз еиҳаракгьы аӡахра ӷәӷәаны илдыруан. Лара хаҵа данцоз, лан абри аӡахага машьына Зингер ҳәа иҟаз абри илыцылҵан, убри лықәыргыланы иахьа хәлаанӡа, уаха шаанӡа аӡахра даҿын, аԥҳәыс маҭәа, ахаҵа маҭәа, ԥсуҵас нас абри агалифеи, абри акьаҵ, абри ишырҵахәақәа, ажәытә ишырҵоз еиԥш абанс. Амни лӡахон, убарҭ аӡахра даналага, иаҳфоз, иаҳжәуаз азы ҳмаҷымкәа ҳҟалеит, шьоукы акәтаӷь ааргон, шьоукы ашә илаҵааргон, ашыла аазгоз, ахырҵәы аазгоз, ачқәреи ҳзаазгоз, аҟәыд ҳзаазгоз, абас. Нас абарҭ ацыхԥҵәақәа, абанҭ ихлырффақәоз зегьы, абанҭ зегьы еиҿаԥшьны, абарҭ аӡӷабцәа еиԥшны еилалҳәон, абна ҳпатреҭ аҿгьы иубоит, иршәу еиԥшны абанҭ ацыхқәа рыла иҷаԥны иҟалҵон. Убра ҳпатреҭ ахьҭыхугьы, ами, са сшьапы хтын азы махәык хҵәаны, абра сшьапы иақәрыжьт сшьапы. Аимасашьаӡамызт азы. Изхысҳәаауа, ахәыҷра даараӡа ихьанҭыран, Кәаҭана сара сзыхәыҷцәаз исдыркит. Ас сангьы давагылан, ацәқәак сзырур ҳәа дшәаны аԥхьа дгылон. Сара ашьҭахь акәатан аскын, ас хәыҷык инурнаалак, егьилак умахәҿқәа рыла инугаугозароуп. Смахәҿы иналамшлак, скәатан ахькаҳауа, саргьы сацкаҳауа, абас ҳаибарҳәазо ҳәсҭа ҳхын, нас ус, ус, нас схала ицәаӷәо, нас егьырҭ аиҳәшьцәа дуцәа, иаҭымцәак ыҟан, урҭгьы аҷкәын дрымаӡамызт, урҭ рмаруцрақәа, рмыхқәа, егьыс зегь ҟазҵо сааиуаз, нас ашкол салгеит. Уаҭҳаратәи абжьаратәи ашкол. Аҵарахь сцеит, сҭалт, аҩныҟа сызқәгәыӷуаз егьыҟаӡамызт. Сан ԥарак рҳаны, егьины зны-зынла аӡә дыннеиуагьы уи иналышьҭуан, аха уи иналышьҭуаз уа исыхәаӡомызт. Убри аҿынтә убра ҽынла аҵара ҳҵон, уахынла авокзал аҿы сцаны, аҷкәынцәа аурысқәагьы ҳаицны ҳцаны, авагонқәа, абри азерно ақәҳхуан, ауголь ақәҳхуан, алес ақәҳхуан, нас аидарақәа иаанагоз убра иақәырхраны иҟаз ақәҳхуан, вагонк ақәҳхыр 60 мааҭ ҳарҭон. Амни иҟәырҷҷаны, амни ала ҳхы ббо, абас мацара ҳауан. Нас дзааиуаз сан лгәы бзиамхеит, саҳәшьа ҳәа бхаҵа дцеит. Аиҵбы дыҟан аҩны, уигьы Аҟәа акы дҭалт, нас уигьы дцо даауз дыҟан. Сан лымацара дынха, дчымазаҩхан, дчымазаҩхеит анырҳәа, нас академический отпуск аамхны сааит. Амна саб игәараҿы сан ҳахьылааӡаз аҩны, агәараҿы. Убрантәоуп сара арра сызца. Санаауаз, арантә сара Германиаҟа сырган, уа служба салгеит. Санааи, нахьхьи сахьцаз акәымкәа, уа иқәҵны арахь, абарҭ османцәа рыҩнқәа ыҟамзи, убра ҩнык ҭацәын, ҳара ихҳадгьылыз абрыла. Ихаҳтәыз убра аҩны иҭацәыз аҿы убра сани саҳәшьеи убра инеит. Аҩны амацарада, аандык ыҟамкәа, ҽакы ыҟамкәа, убра ачемодан убра инкылалааны, убра инкажьны, нахь саб иҭыԥахьы, нахь ихықәҵаз убра сцеит, убра, убасҟан убра компаниа хәыҷык сзыҟарҵеит зегьы. Аҭаацәара уаналало, уабаӡ ыҟамкәа, уҟәрышь ыҟамкәа, аҭаца иааиуа, избасҳәари, лафҵатәы убрыц зегьы хьанҭыраны иҭарагьы ҟамлахуеи. Уа нас ахшаа дҟалахыр, уигьы еиҳа хьанҭыраны, нас аусура Бзыԥҭа сааны, аҟаур ҳаршьуан, егьи избасҳәари, аӷәы иаҿыҵны илеиуаз убри еиқәаҳҵон, штабельқәа ҟаҳҵон, убра аԥарақәа ицауаз рыла абас ҳхы ҳбон. Арахь сангьы аӡахрыла иҭарагь уигьы дацхраауан, убас ала ауаа ҳреицәамкәа ҳаилаҳәан, ҳаилацан, нас аԥсҭазаара цеит, ашьшьаҳәа еиҳа еиӷьны иҟалеит. Амала даара ақәнамгақәа дақәшәахьеит. Уи атрагедиа иԥҳа, уи 10-й класс, сара исгәалашәоит, иахьеиԥш Москва сыҟан санааҳцеит, 10-й класс дызтәаз, иара инапала игәы иахьа уажәраанӡа заҟа алшо, излеичҳауа оумашәа избоит, иара инапала длашьҭны абас лҭыԥ днақәиҵеит. Анатоли Аиба, сара дшыздыруа, аиқәралагьы уамак ҳабжьаӡам. Аибашьра ҟалаанӡа Гагра, Пицунда анхашәа-чашәаҿы, аҳәынҭқарра аргылараҿы қәнагала аус зуаз уаҩуп. Ари Пицунда атранспорт ала интурист еиқәзыршәоз уаҩуп, ари ус имариоу усӡам. Пицунда начальник гаража интурист ҳәа сыҟан сара аибашьра иналагоз. Сара адырҩаҽныҵәҟьа автомат аасхәеит, сынрылагылт. Уара хәыҷык уқәра ыҟоуп, насгьы амашьынатәқәа здыруа уоуп, автобусқәа, абри ацара-аара, аргара, аагара, абылтәы, абри зегьы еиқәыршәаны, абра ацхыраара уҭалароуп рҳәан, акомендант дааины, ушәақь зуҭаху аӡәы иҭ рҳәан, абра хышба ҷкәынак исҭеит. аԥсаҭа бзиа Арӡынба дықәгылан дынцәажәа, зхы иахәа, ҳАԥсны ҳамырхуеит, иаҳцәыӡуеит ҳАԥсны, шәызегь шәгылан иҳәа, ари изҭаху аԥҳәыс иҟалҵар ҟалоит, са сызҿыз, ирҭаху ҟарҵааит сҳәан, ателевидениагь слеин, срыҳәан, ацәажәара аасырҭан, по-местному. Ауаа срыҳәеит Пицунда инхоз, зхы иахәо абра еибазымдыруа иԥсҳа ыҟаӡам. Ҳашықәс ыҟоуп абри аҩны ҳтәар, Аԥсынра рыцҳауп, еибашьуа рыцҳауп, ирымч маҷхт, ауаа маҷхт. Шәеиза, агараж Интурист ҳәа иахьыҟоу убра шәеиза, убра ашәҟәынҵара ҟалоит, абри хымш-ԥшьымш рҿынӡа. Уамашәа иубаратәа абри ҩымш-хымшк убас ауаа кылст, ҳԥхьаӡара 280 рҿынӡа абас ҳԥхьаӡара кылст, асписок ҟаҳҵеит. Уара угәра ганы ашәҟәы рҽанырҵт, ҳицны ҳцоит ҳәа, уара уҟамкәа даҽаӡә дҟаҵаны, ара ҟазшьа амаӡам, уара ушналагаз еиԥш уагьалгароуп ҳәа абас, напы шьҭыхны аиҳабы снарҭан. Иара убас иахьа уажәраанӡагьы убас исыцеибашьуаз, иахьа пату еиқәаҳҵоит, есышықәса аныҳәа аиааира амш аныҟоу ҳҽеиқәыршәаны абра ҳтәоит, иԥсқәаз, аибашьра ҳанааи иԥсқәаз рацәахеит, иаҳцәҭахаз, сара скомандаҿы сшәыуаа сыцәҭахеит. Акомандирцәа убас сарҳәеит. Ну, на смерть посылаем вас, ишыҟоу убас ауп, шәара шәымцар хыхьла возможность ҟалаӡом, аҷкәынцәа хыхьла иакәшароуп, егьырҭ аибашьцәа рҳәан убас, унеины укоманда лыргылан ираҳә, ишәо, аҩныҟа дцааит, имшәо иуццо, уцны ицааит ҳәа абас еиԥш акоманда илықәсыргыланы зегьы. Иҟоу абас ауп, хахь ҳаҷкәынцәа ииасны Аҟәа икылсроуп, ҳарҭ абри аҵаҟа иҟоу зегь ҳара иҳақәрыжьуеит, шәгәы шәымшьҭын, згәы цо уаангыл ҳәа абас еиԥш срацәажәеит. Имшәо арахь са сышҟа шәиас сҳәан, агәгәаҳәа зегь ааисын, ааҩык нхеит. Ааҩык нхан, ус акәзар, сҳәеит, шәабџьарқәа ншәыжь. Ҳара ҳахәоит, шәарҭ шәгьежьны аҩныҟа шәца, аштаб аҿы шәыҟаз, нас ҳаԥсы ҭаны ҳазгьежьы, нас ҳаицәажәап ҳәа ус анраҳәаны, ҳаақәгьежьын еиԥш, урҭгьы ргәы иазымчҳаз рызегьы, в общем, скоманда зегьы сыманы ацҳа ҳақәсны ҳцеит. Убра хаха-хымш нападение ҳазԥшны, зны хахь зегьы абри Аҟәаҟа иналалоз, нас ҳаргьы абри ҵҟала ҳҭыԥқәа ааԥсахны абанҭ ҳрышьҭаланы ҳцар акәын. Ақырҭцәеи ҳареи абас 100 метр ракәын иҳабжьаз, ухы ҩышьҭухыр ҟамло, абас абри ачқәара инақәырԥсо еиԥш, абас ахқәа шааиуаз абра цәгьала аамҭа убасҟан иаҳхаҳгеит. Анатоли Васил-иԥа иқәра егьымцхәымкәаны, егьмаҷымкәаны ишыҟазгьы, иман убас еиԥш ашанс аибашьра иҽалаимырхәратәы, иҽааиԥхьеикратәгьы ҟалон, аха иара иԥсынра, иуаажәлар гәыкала бзиа ишибоз ала, дазныҟәеит, иаԥиҵеит арота аԥынгыларагьы иара игәра ганы абас еиԥш инапы ианаҳҵеит, илшаз зегьы ҟаиҵеит, аибашьра зегьы ихеигеит. Корреспондентк уа даҳзымнеит. Скорый помощь знеиӡомызт. Афатә рызнагаӡомызт. 200 метр бжаки абас даҳҳәазаны, мшьамхыла, мгәыцҳәазыла ахәцәа зегьы нахьыганы аӡы ирганы инраҳҭо, ҳгьежьны ҳаауа, ҳанаауа, чақәак рыман иаауа, абас мацара амш убра иаҳхаҳгеит. Иазыџьба ԥсаҭа бзиа абра дааит, иара дтәоуп, са сгылоуп. Сеихаххааны деиқәуҵар ҟалаӡомызт, килограмм 70 саҵаланы сгылоуп. Абас саақәҵәиан, абас сшьапы шьҭыхны иласыргылаанӡа иаԥхьаҵәҟьа миномиот. снариад убри аԥхьа инкаҳан. Сара схаланаҵ навес абас иҟан, аиашькақәа амандарина изыҳәа еиқәын. Абанҭ зегьы еиқәырҩрны срылаҳаит, савтомат ахца зымбаӡеит. Ани Аӡыџьба ҳаӷоу дызҿаԥшыша, инапқәа хыжәжәаны, дымцәырха аиашькаҿы дахажьуп. Ани ицыз радист ҩышьапык хжәоуп, егьи автоматчик ҩышьапык хжәоуп. Абас идгыламзи урҭ ршьапы иаахт. Дахьнанага сыздыруам, сабхәында аиҳабы Миша Қаԥшь бжьык аерманцәа ицны дааҳалагылт. Аа, уара, Толик, абаауа ашьҭахь иҟоу закәи ҳәа, изакәи уара сҳәан. Уара уҟәыҟәа ухәны уҟоуп, ашьацара иаҿуп. Уара, арахь ашьа сылбозаап, сыԥшра игәамԥхаз дансыхәаԥшуа иангәеиҭа. Гәымсҭатәи ажәылара аан Анатоли Аиба дырхәит. Аха ҩымш ихәра ҿаҳәаӡамкәа деибашьуан абри ауаҩ. Нас иҩызцәа мчыла дганы, агоспиталь аҿы дышьҭарҵеит. Аха иҩызцәа анца, иара ихәра анҿарҳәа, игоспиталь иааныжьны иҩызцәа дрыхьӡеит. Аибашьра аҵыхәанӡа деибашьуан. Ари аибашьра иалагылаз, арота иалагылаз аибашьцәа зегьы, Анатоли иҩызцәа ицеибашьуаз зегьы хаҵаҵас рхы мҩаԥыргеит, хаҵаҵас еибашьит. Арҭ ԥсуа еибашьцәоуп, аԥсуа иаҵкьыс еибашьуа уаҩ дыҟаӡам. Владислав Арӡынба даара ауаа игәра ргеит, дагьаԥсаны дыҟан. Убри дҳамамзар, аибашьраан убри дҳалагыламзар, убри дшыҟаз иҟамлакәа, даҽаӡә дыҟан иҟалар, амни иҟаиҵаз шизыҟамҵоз удырратәы убас ала ихы мҩаԥигеит. Ауаа игәра ргеит, ииҳәоз харҵеит. Амни абанс аниҳәа ауп саргьы сызҿыз зегьы сааҟәыҵны абри ауаа изганы ҳаздәықәла. Убас ала ауаа ргәы иҭаны абри аибашьра иадымгылар аиааира ҟалаӡомызт. Аибашьра аамышьҭахьгьы Анатоли Аиба ирота дызлаз Аԥсны аҳәаахьчараҿгьы аибашьрагьы уагь ирықәшәеит. Аха арҭ уагь ишахәҭаз рхы мҩаԥыргеит. Пицунда аума, Гагроума, Гәдоуҭоума, иара Аԥсноума, абри арота иалоу ахацқәа зегьы пату зқәырҵо ауп. Игәыразра, игәыблыра, иуаҩра амчгьы инаҭеит аибашьраҟны, амшәара инаҭеит, аџьабаа ӷәӷәаны ибеит, ахәрагьы иоут, еиҭаҳцәагьы ирыхәон иахьа анцәа изиҳәара, иуҭаху бзиала дшьыцукуа уиҿаԥшны абас сҟаландаз ҳәа уҳәаратәы даабоит. Зыҵатәы цәгьоу дыҟоуп, игәамҵуа дыҟоуп, дгәамамҵӡакәа ииҳәо аҿы ҳара нас ҳазыӡырҩуеит, избанзар иариоуп иахьа ихадоу аҭаацәараҿы. Агәамҵра закәу ҳаздырӡом, хьыџьџьы ҳәа ҳаҟоуп, анцәа изиҳәара ҳауп. Аӡәгьы дтәаӡам, досык, изыхәҭоу еиԥш ари, нас, пенсиа дцазаргьы, аҭаацәа сыззахәаша ажәқәагьы ҳамоуп, арахә ҳамоуп, ахш ҳамоуп ҳа ҳхатәы. Аԥҳәыси ахаҵеи иахьа хәлаанӡа еизӷыӷуа, еицәҳауа ахәыҷқәа урылагыланы ианыҟалалакгьы, абри ахәыҷқәа ршьахьы, ршьаҳарц, рҟазшьахьы ииасуа, руаҩрахь Ааӡара бзиа роуӡом. Ааӡара изҿырҵаауа ани иаби роуп. Ани иаби пату иқәҵаны иандәықәла, агьырахьгьы ашьҭахьҟа ибзиахоит. Ҭаҳцәала анцәа изиҳәара дыҟоуп, иԥшәма хәыҷы иахьа, иҷкәынцәа ҩыџьа, иӡӷаб, ажәла бзиақәа ирылахәуп, издыруа, саншьцәа Ҭхьынаа роуп, Очамчыра араион, Адлеибақәа дрылахәуп, иҷкәын, Торчуақәа иԥҳа, иахьа аԥшәма Ирочка ибзианы абра ҳахьеиланхо лхы аалырԥшуеит. Аиҳаб аҷкәын сабхәа ихьӡ ихьӡуп, аха сара хәыҷы хьӡала Никита ҳәа иасҳәоит. Уи Академиа туризма далгеит Москва. Саԥҳа ҩыџьа аԥацәа лымоуп, лыԥшәма абра дтәоуп, Торчуа Асҭамыр ихьӡуп, Арнела лыхьӡуп саԥҳа. Москва атехникум далгахьеит. Нас аиҵбы Саид ихьӡуп, уи Москватәи уигьы далгеит, юридический факультет ахьӡуп, юридический институт, экономический уклон аҭаны. Иахьа аус иуоит, помощник прокурорас дыҟоуп Гагра. Ауниверситет Аҟәатәи салгахьеит, афакультет дошкольной педагогики, психологиа. Қаԥшьԥҳа иласҳәо, дыхәыҷны дсыднагылт. 22, 23 шықәса абжьоуп. Аха уи еиԥш иҟоу ҳәа ыҟамкәа, ибасҳәари, иҟам ҳәа уҳәаратәы убас ҳаиқәылцошәа, ҳаибадырны, ҳҽеиқәыршәаны, ҳҳәоу акы акәны, абас ҳаауеит. Сара сан деиналԥҳауп, саб ааигәа даԥсхьеит. Зегьы реиҳа гәалас исымаз, гәы иԥжәоит ҳанырҳәо еиԥш, иԥымжәеит акәымзар, егьыс убыс сашьа абра, нас, иԥсҭазаара далҵит, дҭаацәараӡамызт, убри зегьы реиҳа сгәы снархьит аԥсҭазаараҿы. Инсгәаламшәо ыҟаӡам. Абри аҭаҳцәара ашьҭа рӷәӷәара зыхҟьоу пату еиқәҵароуп. Абри иахьа ахаҵа дгәааны, егьи џьара акы игәы иалсны, егьи џьара акы аҩны дааины, настроение ыҟамкәа, егьи даныҟалалак, егьи ус, абри иазгәаҭаны аԥҳәыс ианыҟалҵалакгьы, уи, значит, уи наҟ хара ихәыцуа лоуп. Ари иахьа иҟазшьақәа сгәаԥхом, акы иауҳәозаргьы инымаалар ҟалоит ҳәа иаазынкыланы, нас иныхьшәашәахалак иуҳәозар, иаҳа аҽеиҿнакаауеит. Аибашьра анцоз иҟаз усгьы жәдыруан. Абри Аԥсоуа ҳашгылаз, ԥҳәыск даасыдгыланы убас лҳәоит: «Баԥсыуоума?» лҳәан, ааи, сҳәеит, «Барбану, бабанхо?» лҳәан, «Пицунда», сҳәеит. Нас убас ҳаибабеит, Света Бебиа, лхаҭа Дбекуаԥҳауп. Абас ҳаибабеит, иахьа еиҳау, иахьа абри аҭаацәа еидтәылан неицәажәо еиԥш, убас аиҳәшьцәа ду дсеиҳәшьаны, убас анцәа дсиҭеит. Аха лара иахьа дыҟаӡам, лыԥсҭазаара далҵит, аха данысгәаламшәо ыҟаӡам. Ахшыҩқәа даараӡагьы, хшыҩлагьы дсыцхраахьеит, иҵегьы аԥсҭазаараҿы ислырбақәаз, исалҳәақәаз дунеихан исхашҭуам. Ан леиԥш дсыдгылан, аиҳәшьа ду леиԥш дсыдгылан, абас ауаҩы анцәа дсиҭеит. Аибашьра анцоз аамҭазы ҳәан сара исхыҵуан 12 шықәса, сашьеиҳабы Асҭамыр ихыҵуан 13 шықәса. Убри иалагӡаны, убри сыхшыҩаҿ даара иӷәӷәаны инхеит абри агәаҟра иҟаз, ҳазҭагылаз зегьы, убри зегьы, убри аҭаацәараҿы, убри ҳмырбаӡакәа, убри ҳбаны, убри ҳавагыланы, ҭаацәак реиԥш убыс ҳбаны, ҳныҟәганы, ҳаҩны ҳахыҵны ҳшыҟазгьы, убри ҳмырбаӡакәа, убыс иахаҳгеит убри аҭагылазаашьа, убри аамҭа бааԥс иҟаз аан. Иумаха, иахьа ҿырԥшыгас Аԥсны аҷкәынцәа ҳарҳәозар, дара Асҭамыри Адгәыри роуп. Ааӡашьа ӷәӷәа рылҭеит. Убригьы саҿырԥшны иахьа саргьы смоҭацәа абас исааӡап ҳәа сгәы иаанаго. Сан ԥсаҭа шкәакәа адунеи зыԥсаххьоу Уасил-иԥа иԥшәма Ирина Қаԥшьԥҳаи убриаҟара еиҳәшьцәас иҟоушәа, абарҭ еизгәакьоушәа убыс пату еиқәҵарыла иҟан, убырҭ иаҳдырбаз ҳа ҳхәыҷқәан, аха убри иахьагьы иҳалааӡаны анаскьагара ҳаҿуп, аԥхьаҟа иаҳгарц ҳҭахуп. Акы згым аӡәгьы дыҟаӡам. Сара схаҭагьы заҟа сыгу анцәа идыруа. Аха аҭацагьы иахьа даанукылар, гәык-ԥсыкала, ан даулмышьҭ аҭаацәарахь са сҿы данааи, сара иахьа абри даҽакала лхы мҩаԥалгар, сара исхароуп ҳәа сыԥхьаӡоит, лара илхароуп ҳәа акәӡам. Сара ушьҭа ааӡашьа лысҭароуп, сара иласҳәароуп, абри абас ҟаҵа, изаҳауа лоуп лара. Илыхьша сагап, илзымдыруа наласҳәалакгьы, лара игәнылкылоит. Уаҳа еиҳау ҳамҭа аҭахӡам. Лан Акаба Асида дышәдыруазар акәхап, дааӡаны дсылҭеит, иԥхасҭам сымтәаат убри лааӡашьа, абри ауп сара. Шьыжьы дҩагыларгьы, Камила лыӡбахә имҳәар ҟалаӡом, лхы дамгәӡыкәа абас дҩагылан длывсны дцараны дыҟаӡам. Лаб дшыхәыҷыз нас аибашьра дҭахеит, даара гәаҟралангьы дыршьит ҳәа изаҳдыруа, ус егьыҟоуп. Еснагь агәыблыра акәын илҭахыз аб иҟынтәи. Егьлоут ҳәа сгәы иаанагоит. Анцәа диҳәоит, иҭабуп иҳәоит Анцәа иҟынтәи, абас аҭаца намысла патула, абас дааӡаны Асида дахьҳалҭаз даара игәы иаахәаны, игәызҳараны дыҟоуп. Сара сахьахәаԥш исхыҵуала, сахьынеиааиқәа избоит, аҭацеи абхәа ахьеицәажәо, ихымеицәажәо, аиԥшымзаара иҟоу, убаратәы иҟоуп, шәҩык асасцәа ыҟазаргьы, сара абри лара дицәажәозаргьы, абри унаҟ унаскьар ҟамлаӡуеи, ара умтәакәа, ана утәагьы, абас абри хәыҷык гәыҵысра аҭазшәа. Егьи дымцәажәозар, нас, дынувсуан. Аха ани данашьцылалак ацәажәара, зны лхаҵа дизгәаар ҟалоит, зны ланхәа длызгәаар ҟалоит. Убарҭ аахырҟьаны иакәымыз хәыҷык акы ааицаҟьаны акы уалҳәар, уԥсахы дыҭурхашҭӡом. Уи нас абри аныхра цәгьоуп, ухаҵы иҭашәаз, нас аныхра цәгьоуп. Убри аҿынтә сара иаҳа, иашоуп, нас аҷҷаҳәа уидтәалазар бзиами, аха уажәы аҭацак иласҳәоит сара. Данааиуа лхы снагәӡоит, дыгәхьаазгоит, абарҭ, абри лареи сареи даҳхылҵызшәа абас, абас абарҭ рыгәҭа даларгылар дамоуп. Даԥхашьа-ԥхаҵо амаҳә данааиуа, сара уи иаҳа пату иақәсҵо. Ишиҭаху еиԥшгьы абас дызхаҵгылоу идыруеит, ииҳәо идыруеит, ииуа идыруеит, ҳара даҳҭахуп, сыҷкәынцәа дрываҟәыло дыҟоуп, уаҳа еиҳау исҭахуп. Патуеиқәҵара, аибабара, еиҳараӡак апатуеиқәҵароуп ҳа зегьы ҳзырԥшӡо. Усгьы убри кны ҳаауеит. Раб иахьибо дунеихаангьы абас итәаны аҭаҭын иахәо, ма ажәа хьамҭқәа иарҳәо, убри аҩыза адунеихаан рхы иаҭәыршьом, иаҭәыршьоит ҳәагьы сыҟам, сара сҟамларгьы убри аҩыза ҟамлааит. Исҭахым сара, уи рылааӡаны идҳарбахьеит, убри азыҳәан сгәы ҭынчуп. Асас дааир, дара рҭыԥ дирдыруеит, раб дырмыԥхьакәа ихәҭоуп ҳәа аниԥхьаӡо, иааигәоит акәымзар, егьыс иахьа асасцәа ҳаит, иҩызцәа ааит, аиҳабацәа ааит ҳәа еилатәаны, аб имҳәакәа иааины астол иахатәаӡом. Ҳаибадырижьҭеи абри аҭаацәара сахьрыхәаԥшуа, пату еиқәҵарыла, бзиа аԥсуара рылаарааӡо дара рхәыҷқәа пату ирықәырҵо, ишеицәажәо, рҟазшьоума, рыҩны рҭагылазаашьа, абра, абраҟара егьи аџьабаа Анатоли Уасил-иԥа ибахьазаргьы, ибжьы мырдукәа, убырҭ пату рықәҵаны, пату еиқәҵаны, ԥсыуарыла ҳәа дызҿу аус ирылаиааӡо ихәыҷқәа убри нагӡара ақәзааит, убри азы аҭаацәарақәа Аԥсны иҟалар, ҳа ҳзыҳәангьы иҿырԥшыгоуп, аԥсуарагьы иӡуеит ҳәа сгәы иаанагом абри азы аҭаацәарақәа ирацәаны иҟалар Аԥсынра. Иааԥсара рацәоуп. Абра ишырдыруа еиԥш, Совет старейшин Пицунда ихьӡ ҳҳәан, еиҳабыс дҳамоуп. Ианеилацәажәо, акы анырӡбо, аҟәыш ауаа ақәыршәаны, дрылабжьаны. Ара Ира Аԥсны инхо ҳазегьы ҳаҩнуҵҟа еиҳабыс иҳамаз Хакибеи Қажа-иԥа Аиба иакәын. Абри аибашьра ашьҭахь иара ибзоурала аираа Уаҭҳара ақыҭаны аизарахь ааԥхьара ҳаиҭеит. Хақабеи Аиба дуӡӡа Аԥсны зегь ирдыруа, ахшыҩ ду змоу, 19-тәи аибашьра иалсны иаҳзааз иҳәарала, аҳәара злаҟаиҵаз ала, аира, ажәла, Аԥсны еицырдыруа, пату зқәырҵо Анатоли Аиба ииҳәо иазыӡырҩуа, ихшыҩ иазыӡырҩуа абас ишьақәыргыланы ирымоуп. Ари даара акрызҵазкуа усуп, Хақабеи Аиба уи ус баша иҟаиҵомызт. Данаалырх инаркны ҳаизгара, абри ҳалабжьара, егьи абзиарахьы ҳхәы ҳархаратәы абри аизарақәа рацәаны имҩаԥигахьеит. Иахьагьы, нас, аԥсҭазаара ахьыҟоу ус иҟами, иахьа џьоукы акы еимаркыр ҟалоит, џьоукы ҽакы, џьоукы аӡәы ирахә мҩакы данылар ҟалоит. Абарҭ зегьы ҳхылаԥшуа, ҳазқәгәыӷуа, аӷьараҳәа иҳадгылоу иара иоуп, сикәыхшоуп. Ҵаацәа рҿы ихҵааз абра сааикәыхшоуп. Очамчыра ицаны Хабалагьа аҭҵаара ҟарҵеит. Шәара ишәтәуп, шәа шәныхоуп, абра шәахныҳәо, убра иаҿыҵны, абра иаангылаз ныхоуп убри ҳәа, убас шәалымҳәеи? Вот убри иахҟьаны убас иҟоуп. Уажә абра, абри аҭыԥи иара иахьа ахныҳәуеи, дара уахахәаԥшуа еиԥшны, аҵлақәа гылашьагьы, избасҳәари, ашәабаҷ игылоу, убас ала даараӡа ауаҩы игәаҿы инанагаратәы абри ауп иахьаҭыԥу ҳәа абас ала иахьа абра ҳамҩахыҵ. Анатолий, ты достойно прошёл дорогу войны. Ты всё сделал, чтобы войну встретить как положено и воевать, защищая свой народ. Это великолепно. Но, как я хорошо знаю, у тебя очень хорошая традиционная семья. Семья, которая живёт по законам апсуара, может решить любую проблему. И вот такая семья есть у тебя, это твоя заслуга. Тебе 75 лет. Я поздравляю тебя с твоим юбилеем. Я поздравляю твою семью традиционную, что имеют такого достойного отца. Абри ҳҭаацәа роуп зегьы. Ҭырқьуаа рыхәыҷқәагьы, Ираа рыхәыҷқәа, ҳҭаца слыкәыхшоуп, убас зегьы агәырӷьаҵәа иахьаазтәу ҳазхатәоу, наӡаӡа абас шәгәы бзиа, шәхы бзиа, иҵегь шәаҟра шәыцларатәы, иҵегь ахәыҷқәа ҳақәырԥсаратәы иаҳбо Анцәа иҟаиҵааит. Гәырӷьо шәҟаҵа. Аӡәы шәгәы бзиа, шәхы бзиа, абас ахьыџьџьаҳәа еснагь бзиарала ҳаибабо, бзиарала ҳаибабо Анцәа иҟаиҵааит. Шәныҳәазаап.